Salli wa sallim ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, salah satu tazidu fil aqal. Jadi Imam Syafi'i ada tiga perkara yang menambahi akal. Akalnya perlu dibanyaki. Akal jangan sampai kurang. Akal apalagi rusak. Akal tuh mesti banyak, mesti ditambah. Kenapa sebabnya? Karena akal ini an-nasih, akal itu penasihat. Akal itu penasihat. Bila hati kita nih bageritik, maka hendak aku jar hati asa hendak nukar ini hana. Asa hendak nukar nini hajar hati nih. Nah datang akal tuh, ya akal para ya ikam nukar itu, membuang-buang duit. Jika dibangunakan ke masjid, sampai ikam anak cucu ikam pahalanya mengalir ke ina. Bapak ikam nukar tuh bermiliar 2 miliar, jika diulah masjid, ujar akal. Nah, makanya akalnya perlu banyak berisi. Jadi banyak nang menasihati nih. Ujar nafsu. Ikam nukar itu nyaman ikam baharatnya sekampungan. Nah ujar nafsu boleh ikam beizin itu empat agaknya sekampungan tuh ikam orang kada yang makain itunya nukar yang 4-5 buah nukar itu ujar nafsu. Nah jadi hati ini makna bulang-bulik, ini nasihat akal, ini nasihat nafsu. Karena hati memutuskan nukar apa juga. Nah bila banyak biasa akal, banyak nasihat, akal kena menang. Nah jadi perlu akal itu ditambah, jangan dikurangi apalagi dirusak. Makanya dosa paling besar ummul khataya, induk segala dosa itu apa? Minum nang merusak akal, makan nang merusak akal. Itu ummul khataya, induk segala dosa. Nang manasihati ini kada ada lagi. Orang minum arak tuh dosanya paling ganal dosa. Kenapa? Merusak akal. Kalau akal ini kada berfungsi, apalagi nang menasihati kita. Ajar akal jangan kayak itu, kada bagus. Kam di dunia supan, di akhirat supan. Nah akal tuh, amun nafsu kada, nak nyaman terus. Isuk kayaknya dipikirkan pokoknya hari ini nyaman dulu. Perkara isuk kayaknya bahasa. Nah itu nafsu, kalau mau menjurus kepada kejahatan. Jadi jangan sekali-kali menjabai, menyentuh, nang merusak akal. Akal ini sesuatu hamba Allah yang paling ma'rifat lawan Allah tuh akal. Nah, tuh ditanya Allah menciptakan akal. Gitu Tuhan, hai akal siapa aku? Ya akal engkau Tuhanku. Nah. Nafsu gitu Tuhan, aku siapa? Ya nafsu, ikam tuh ikam, aku. Nah nafsunya. Jadi akalnya perlu diperbanyak. Jangan sampai merusak akal. Ada minuman apa yang menghilangkan akal, ada makanan apa yang menghilangkan akalnya, itu perlu dijauhi. Justru yang dicari yang menambahi akal, supaya banyak yang menasihati kita nih, banyak yang menasihati. Kayak kisah seseorang laki-laki ditangkap oleh dijebak oleh seorang perempuan. Untuk Allah jebak, dikuncinya kamar. Jadi si perempuan, wahai laki-laki, kamu pilih 3. Imma zinahi aku, atau bunuh anakku, atau minum arak. Nah, kita laki-laki ini minum arak dosa besar, berzina besar, membunuh besar. Kalau ada pilihan yang mana antara 3. Nah, laki-laki ini menganggap minum arak nang tak inting, minumnya arak. Nah arak ini merusak akal.
Gara-gara minum arak, akhirnya perempuannya tazinahinya, anak itu dibunuhnya. Nah, jadi jangan anggap inting dengan khamar. Orang nang wani membunuh kuitan tuh orang nang rusak akal. Kuitan dibunuhnya banyak tuh ini. Kenapa? Akalnya rusak. Karena minum-minuman, mabuk-mabukan gitu, kuitan dibunuhnya. Imam Syafi'i berkata 3 hal ini menambahi akal. 1, mujalasatul ulama, rancak duduk lawan ulama. Rancak dudukan lawan ulama. Ulama nang ini nang dikawan ini ulama nang berilmu, nang mengarahkan jalan kepada Allah, bukan ulama nang menambah hati cinta kepada dunia. Bakawan lawan ulama nang menasihati, ulama nang mau memberi ilmu, ulama nang mengarahkan ke jalan nang bujur. Nah itu ulama nang dikawani. Jangan ulama-ulama nang mendorong seorang mengumpul harta, ulama-ulama nang mendorong kita berpolitik. Jangan dikawani, itu menambah rusak. Nah ulama-ulama nang dikawani, ulama nang membimbing kita, nang membujurakan kita nang salah, nang kayak apa. Nah itu. Nah bakawan lawan ulama itu menambah akal. Akal kita jadi besar, akal kita jadi banyak, sehingga banyak nang menasihati kita. Nang kedua, wa mujalasatis salihin. Mujalasatus salihin, bakawan orang-orang saleh, orang-orang ahli ibadah. Nya bawirid, umpati bawirid, nya baca Quran, kawani yang baca Quran. Nah itu menambah akal juga. Nang ketiga, wa tarkul kalam bima la ya'ni, meninggalkan pandir nang kadada manfaatnya. Meninggalkan bebandir nang kadada manfaatnya. Baik guring, ini baik guring kah umpamanya, baik bagaul ke masyarakat kah? Bila bagaul ke masyarakat kini banyak pandir macam-macam, pandir politik, pandir ekonomi, macam-macam pandir gibah. Menaku guring, ada bakawan, baik guring, nyata-nyata, kanyang mata. Bertambah guring nih, bertambah akal guring daripada bagaul lawan nang maulah dosa. Makanya orang dahulu ada istilah bakhalwat, ya Allah bakhalwat. Ada yang 3 hari orang bakhalawat tuh, ada yang 10 hari, ada yang 40 hari. Bakhalawat tuh apa? Sembunyi, menyaurangan, supaya jangan bepandir. Nah, dan di zaman dahulu, zaman Nabi kita memberi orang amalan tuh kada rata. Satu ada yang datang kepada ini aja Nabi amalan nikah. Ada yang datang kepada Nabi lain-lain, walaupun yang datang orangnya seimbai, bisa lain-lain amalan. Ada yang Nabi ketahui orang ini penyarikan, datang lawan Nabi, ya Rasulullah minta amalan nabana. Ya Nabi amalan nikam sebuting jangan penyarikan. Lain padan itu pang apalagi ya Rasulullah, jangan penyarikan ya Nabi. Itu pang apalagi jangan penyarikan. Nabi tahu orang ini penyarikan. Jadi amalan yang paling baik jangan penyarikan. Ada yang saya pun datang lantih orangnya, bapandir aja gawian. Sorangan bapandir juga apa-apa guru makannya daripada kalantihannya nih. Datang minta amalan apa yang bagus. Jangan bapandir tuh aja. Banyak berselawat, banyak berzikir. Apalagi amal kurangi bapandir. Kurangi bapandir. Nang apa ka dikulum, nang apa ka dimakan jangan bapandir. Yang kayak Abu Bakar kan sih mengulum batu kah? Nah mengulum batu dikulum supaya apa? Menahan mutung, jangan bepandir. Karena meninggalkan pandir nang kada ada manfaatnya tadi itu menambah akal juga, menambah akal. Imam Syafi'i berkata lagi, ujar Imam Syafi'i, man arada ayyunawwirallah qalbahu falyatrukil kalam fi ma la ya'ni
Nah, jadi Imam Syafi'i, siapa hendak nang tarang hatinya, siapa hendak tarang hatinya, tinggalkanlah berbicara nang kadada manfaatnya. Itu penarang hati nang paling jitu. Misalnya orangnya kada pahapalan, henaklah kan kada pahapalan. Nah, coba akan mulai hari ini sampai isuk jangan bepandir kecuali nang berpahala. Nah, karena isuknya hanya hafal tuh. Anak mengetahui tarangnya hati. Kita misalnya anak menghafal surah Wadduha umpamanya, nah handap baca. Lambat hafal surah Wadduha tuh. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kalau mau hafal atau bulik-buliknya situ. Nah, jadi mulai hari ini 24 jam aku kada hendak bapandir kecuali pandir nang bapahala. Diam aja. Kalau perlu berkurung di kamar sama sekali. Isuk tuntung 20 karena hafal aja surah waktu itu hafal. Nak mencobakannya apa? Karena bapandir nang sia-sia itu maulah hati jadi kadap. Maulah utak jadi tumpul. Man arada ayyunawwirallah qalbahu fal yatrukil kalam bima la ya'ni. Ujar Imam Syafi'i, siapa hendak Allah terangi hatinya, maka hendaklah dia berkata-kata, meninggalkan berkata-kata nang kadada manfaatnya. Jadi ngatakan nang kada bermanfaat tadi kata-kata nang diucapakan kada bapahala, nang badiam kada berdosa. Ini ada baru kita berdiam tu berdosa. Mungkin diucapakan nih nah, mungkin diucapakan nih berdosa, diucapakan maka seperti apa contohnya amar ma'ruf nahi munkar. Nah, di rumah kita ada melihat nang haram, di rumah ada melihat nang munkar. Mun kita beranai kita berdosa. Nah, kita ucapkan jangan pakai itu kada boleh. Nah, itu ada boleh dilarang Tuhan. Nah, kita ucapkan itu. Nah, itu jadi pahala ngarannya. Mun berdiam jadi dosa. Nah, itu ada macam itu.